le system lea, ae o lava latou i i o i le aualii lea e tai 50% deposit, e o ai i ai. Lea na fai atu ai la lau tala, ai, i le fai atu i nai ekalesia ua omai, se o i ai le au fatafata malo tulou, o i ai tama ia e pei o fatafata o Samasoni. Ah, o fatafata o Samasoni. Na ou faamatala foi i isi faafeagaiga. E le i siisii Samasoni. Leaga e leai ni, e leai ni mea siisii i le aso. Leai ni mea, leai se mea. Natural. Leai se mea, leai. O tupe. Oi. Keu tonu, mea pito ia, keu ai tupe. Tupe e kasei mai le fatafata. Mea la na e tau ai le kaka e tele ana tupe e tau i le fatafata malo. Leaga la e kasulu solo tupe i mea ia. O le chest. E malo i tai tai afe, tai miliona, lea e kasulu solo i. Ae tago la e tui, pe pe sipuligi foi lele lau tui. Ae o fusi tupe mea la e tau ai tui. O ke latou le mafuta mai mai faafetai le faamama avega e lau afioga. Vai ko ke le fa mai foi 10. La mai 10 maka mo oi. Ia ko ke latou le fa le o le mea lea. Kui a Vailili na matuai ou nofo i le po o le New Year ma ou faafetai i le Alii. Ua aumai ia te au le mafaufauga lea. 2017. 2017 faaiu 2018. La e togitogi lava nofoa a le isi ekalesia, o si ekalesia na, na o le toaono matafale. Mai le 2017? 2017, faaiuiuga la o 2018. Ai le 2022 lea ai togitogi. Ai le 5 tausaga. Leaga e, leaga a tatou o loa le upu, tatou o loa le upu lea ua ua auau lava maa o le mativa. Ua oo lava le $50 pe imegi a le ekalesia na. Maualalo na. A i ai la se isi e fia, pei lava ona ou fai atu, e le omai se au milionea i le mea lea. Aua, a e faafofoga mai lau susuga i le faafeagaiga, sila vaa nei, po o Toisulusulu foi, e muliaga tele i le auvaa. A. Taefu i Falelatai ma Lupematasila. A. Lea ua ou tau atu, o lau susuga i le faafeagaiga ma le tou ekalesia, e le aoga ia outou le mea lea. Leaga e tele tou tupe. A, tou te o lava la outou e sue le 50% deposit. Aua e mafai foi ona matou faia. A foi lea e fai atu lau tala, minimum deposit a le moatoga, 15%. A e maua le 20, sau. Maua le 30, sau. Maua 35, sau. A, maua le 40, sau. 45, sau. A, e tau i le 50. O le 50 la. A e manao foi la ke 50. Susu mai. A. A o le 15 lava lea. 15 lava le matou maualalo lea. A, manaia le maualalo. O le mea la e malie ai le isi ekalesia lea o le a ou le taua le afioaga. A ma talanoa ma si faifeau e tau maligi ona loimata. Na sau ia te au, Sila, ua e 5000 ma ona tupu le latou deposit. Le 50, le 15% o le latou galuega. 5000 ma ona tupu. Ui a Vailili ou te le pepelo. E 250 le mea na amata ai le latou galuega. $250. Ua, ua fai mai faapea i fafo i le faafeagaiga, taga lona ofu mai sila ua leai se mea ua tupu. Faatoa mai. Faapea na ou tali tualima ai na. A o maua ae le ekalesia la lou leo, lau tala. Malo. Faapea mai lea lou aao. A. Ou tali ia, faatoa mai. Matou amata ma lau i o. Fai mai outou le aso e lau atu ai, lea o le a matou alu. Ke le i toe faatali. Ona o le a? Ae e te alu atu la i tama ia e le faapea e omai mai Niu Sila. Le na omai mai Niu Sila, omai fai mea i inei. Le omai mai fafo. Leai, leaga ua leva tele nai too many years overseas. E le i mafuta i inei, e te le i, e te le i pau i lalo faapea i le palapala ae faapea atu i autafa la e maligi loa i mata o le isi lima vaivai. Leaga e pau faapea i lalo, ua e pau ua ua faaletonu lau savaliga, ua ua i ai foi se se mea ua faaletonu, ua e a, ua tau lea ua e sulu ua ua tau ua tau le lava le faasoa. Faapena le olaga, o le sulu faaleagaga lea ou te fai atu ai. Ke faapea atu la i autafa i le isi uso, la foi e tagi la e mafatia. E le iloa e tatou ia e lea i Niu Sila. Le po o ai lea i Niu Sila omai i inei fai mea. E le iloa e oe mea na. Leva tele na i fafo oe. Too many. Exactly, exactly, of course. Exactly, of course. And, Why not? Why not? Ua leva na i fafo. Sau la, ua leva na i inei. Leva na i inei foi a Vailili. I can feel it. Ke, ke lagona le kiga. Ekalesia. Ia o le atunuu foi ia lautele. A lea e fai lava mea mo le atunuu lautele. O le mea e tasi. E le faapea na o le ekalesia lea e fai au mea. Tatou o, tatou o e, o le upu, e le la aso uma. E le lagi lelei ai pea aso uma. E i ai le aso e timu, e i ai le aso e matagi, ma matagia ai le folauga. Lona uiga, la ua omai sina ekalesia. Fai mai ua fiu taamilo e le talia le latou 250. Talofa. Talofa. Ke leo e o le aso ngā, kuʻikuʻi lou fakafaka pe o le kākau asikoa ma kisi lou lima ma ave i le alii le faafetai. Le ua Ua e talia le. A, na o le ua afe mai i, ma ua sao ai i le tali. Ua fai ai fai, ke fealuai fua. Ua e fealuai fua. Alu ai ma lau penisini. Malie. E kasi a, a oo loa ina, ina tau faasoasoa lau budget, o i a le tali. Sau e. Sau i i, leaga e te alu atu i isi tama. Ia e te fai atu ai fai mai, se le mea lea ou te ita ai foi Vailiti. Ia na fai atu foi la lau tala lea. Mea lea, fai atu ai fai mai, ia se fai le fono a le board, se fai le fono a le board. O a ngā fono? O a ngā fono a ngā board? O se mea tau faamoe ai. Faamoe ai se faifeau lena. Pepelo, pepelo. La la fai mai, alu, ku mai lau telefoni, alu. Se fai le fono a le board, a le pepelo. Ku se leai ni board. Nga nga, e le i oo atu i fafo le gate taavale a si toeaina la ua fai le kenge lea le ofisa. Vili ai. I le talia nga 250 i, o a ngā mea fape, la fai fai atu nei la le galuega a sosola la faafefea le. Le upu lena e ese lou tetee ai. La faafefea na sosola o tagata o le alii. O le ekalesia. E o ioe mai le atunuu i lau tala le. O tagata o le alii tagata ia. A, e i ai foi lava aiaiga e te faia pe a faapea e, a, ae le o le fai a lena tala, fai mai e le talia le 250. Sorry. Ia le tala lava lena fai mai, fai mai. Se loko fesoasoani. Ae sau ai loa la ma le tala, ua, la ua alu talanoa mai isi kamupani fai mai, e, aua e te ioe i ai, o tagata na le pepelo ia. Se aua, te fai, aua te faalogologo tala fua. Fai lau ai pisinisi i le mea na aumai e le alii i lou mafaufau e fai ai. A, ae le o lou faalogologo tala solo sau le isi, e ua e sau le isi. Se aua, te fai faapena na mea. A, fai mai ia lava au materials, mai loa store. Na ona togi mai lava le tagata o lana 250, 300, pe 100 foi. Togi mai lava, amata loa oe alu, alu. Se, ke o i ina, fai la i lou faatuatua i ina i le mea. A aumai loa le 250, faalava loa i le faatuatua. Fai le galuega. Aua e te popole o le lotu le mea lena. E fai aso e faapea e o ma toso le falesa. Ia. Ae aua la, o le tagata na sau o le faifeau. E leai se isi au tala na toe faia i le aso lena leaga o le faifeau. A na faapea e omai o le failautusi, ou te taumafai lava ia uma le faifeau. Aua a saunoa mai loa le faafeagaiga, ua uma upu. Leai se isi au tala. O lea ua saunoa mai sui vaaia o le alii. Ua lava lea. Ia, pe sao, pe le sao lana saunoaga, e i luga o ia, faitalia ia. A o lea o le a fai lau au galuega, o lea ua sulu mai. Pe la le mea lena ua faapea ai loa, tuu loa i lalo o le 15% le matou deposit i le tausaga lenei. Lea faatoa amata i le tausaga lenei. Kick off ai le tausaga. Ia lea la ua omai lea lua, e fai si tele o nofoa o le galuega, o galuega ia e lua. A o le target foi lea i ai o le faamati, e matou taumafai lava ia maua, pe a maua. A o lea foi na ou fai atu, tou alolofa mai. Mataulia foi e i ai le taimi e vaai atu ai le aufaigaluega ua omai pei e eku mai. Ia, ae valaau atu e fai mai, of course. E ke fai atu ai pe a mea leaga eku ae fai mai why not? Why not? O lea toatele latou le mafuta mai lau afioga, ia o lea lava fai mai faafetai i lau afioga o le faamama-avega ia ma fai mai latou lima faapea. Masalo afai faafofoga mai ni ekalesia lima vaivai i le taimi lenei, a, ke fau se ekalesia o la e faaaoga nofoa single foi ia, a, e le omai loa e deposit mai le latou 15% lea amata le latou galuega. A. Lau tau atu pea, o le EFKS, o lau lava customer masani na o le EFKS. O le Metotisi, se a se au fai galuega a le Metotisi. La i ai lava latou, ona o le Metotisi ma le Ekalesia Katoliko, Ekalesia e i ai nai tagata o le nai au clients i le Ekalesia Katoliko. Leaga o le Ekalesia Katoliko, o la e i ai latou aoga foi ia, aoga ia fau meafale. Mea tau joinery ma mea faapena. Pau lava lea, pau lava lea o le eseesega. O le eseesega, e fai lau warranty, ae leai se warranty a aoga na. Leaga o le aoga, it's a school. How come e le o run ina faapisinisi se school? O le school, it's a school. E le se pisinisi. A omai loa la i lalo o le faamalu, le umbrella lea o le warranty, they can't do it. E le mafai ona fai. A o le manaia o le motoga, ua secure oe i lalo, ia oe, ma lau seleni i lalo o le matou warranty. La e secure ai oe i lalo. So, e le, gaga e sau lava, gaga togi mai lou fanoga e alu loa. Aua e te popole. O lo o speak out loud le matou warranty. Matua leo tele atu lena mea e secure ai lau seleni tele na alu i le matou. A. Ia, excuse me. O lea mai le, se i fai atu lava le fuatia po mai oka sou alofa i nai ekalesia tau atinae. Faafetai lava fuatia mo le Ai, ai tia. Mo le comment. Ia, o le gā lava le kakalu. A, ua laga e, o tagata ia e faapea, faafetai si tina sia, ua, ua, ua sa, mo le faamalosiau mai ia tāua ma le tā polokalame. A, o, ka, o isi tagata ia, le ua e, o le tele lava o galuega ia e te vaai ai, e tele lava ina control mai e le susuga i le faafeagaiga. O le uiga la o lau faamatalaga, e le o lelei la tagata ia i autafa o le faafeagaiga, lea e fagaupua le tama faifeau, tulou, a, faapea, ia, tatou o, tatou, e a nai tamaiti ia o le tatou ekalesia lea na aooga mai mea tau meafai, se na o le tatou o lava faatau le material ae aumai i ai. Ia vaai la, e mapeva loa la, e mapeva loa, ia o a foi na mea na mapeva ia outou, ae aumai ia matou e fofo atu ai. Leai. A mapeva, o ifo lava la tou tama na e fai mapeva na. A, leai, o le warranty lea ou te pesepese atu, leaga lea ua aoga le warranty. Na fai foi le matou kava le matou oloa na kava le warranty i Kirisimasi na tea nei ma le, ia, mea faapena, ma le New Year. O le uiga la o lau faamatalaga, e fai uma e tagata mea, ae a tatou o loa i le warranty, ia, o se mea pito sili ona faatiga ulu i kamupani o le lalolagi nei, le upu lea o le warranty. Leaga o le free service. O le mea lea o le free service e le toe alu ai se tupe a se isi. Tusa pe se insure o le, o le oloa. Mea la lena lea e fai atu ai lau tala. E mafai e tagata nei ona fai uma mea. O au nofoa falesa, e mafai lava ona fai e tamaiti. Aua ta te alu atu i le tele o aoga ia, la e fai mai ai mea fale. Ia, o le faalavelave la lena. O le warranty lea. Na na uma lava tapuni le faleaoga ae o. O a la mea e toe leaga, mo lou silafia la, a leaga mai loa i le taimi o aso fiafia, ia la e tapuni le faleaoga. Ia e te sau la i fale nei o matou lea e matala. E fai ai. E toe lipea le mea lea na fai e tamaiti. Malie loa. Ia pei o le mea. Se lelei lava, e sao ai le tala foi lele. E lelei lava le aikia ae le umi. Malie loa. A, a koe lelei lava le aikia, aua leaga o aikia na, la e i ai le tala foi lele. Ia na i ai le isi, na i ai le isi ekalesia na omai ia te au before Christmas. Na omai lea ia te au faatalatalanoa latou laulau faamanatuga ma mea faapena. Fai mai la, o lea e omai e saili, po o fea le mea e sefe. O le a le uiga o lau tala sefe? Sefe le a? Sefe le a? Mai, sefe le tupe, sefe le meafale, fai atu vaai. Sefe le tupe, sefe meafale, sefe lou taimi, sefe lau taavale, o i le moa tonu. Ia, malie. O ai tagata ia e te fai mai ai? Pe na se tasi lava se mea e sefe mai i ina. Ae ou te le iloa foi po o le a le mea, po o le a le mea e sefe. Aua a faapea se faataitaiga, o le leipa a le tama lela, e laitiiti. Of course e laitiiti. Leaga o la e, o le side job. A, pe tatou tuua ai le upu faapea, o la e fia ola, o la e fia maua sana seleni. Le tama lela lea o le a faaaoga e fai ai tou galuega. O le fesili la, e te faia loa le fesili lea i le warranty, ke iloa, e le toe fia talanoa mai le tagata lela ia oe. It's a side job. So it's a side job. Ia, e le iu lelei. A, a faafofoga mai la tatou ia i Ekalesia. Ia, ia vaai nei, ia galuega tetele e lua na matou talanoa nei, lea ua la amata. Ia o fea? Ua uma, ua uma ona saili, vaai tolu vaiaso o e saili. Tolu, lea ua tasi le faavitiga o aleaga. Ave loa i i le tagata lea. Le tagata lea lea fai mai e mama le ulu i isi taimi. A, ave loa i i. A, ia, ou fai atu lea i ai, ia, tuu mai lea ia matou. Fai fai malie lea o tou peveni. Tatou toe feiloai i le 2031. O te umi, o le umi. Fai le umi o le taimi lea la atu i ai. Lea le uiga o lau tala. O fea e, e te fiu, e oo ai ia Niu Sila. A financial, a, o le a foi le igoa o le mea, a faapea e leipai po o le a ea le tauga o le mea lea e fai i Niu Sila. High purchase, ia. High purchase, a. A faapea e te faia le system lea, ia e i ai lava tua pakatua o le feagaiga ma le, a, la e target mai oe e le loia po o ai lava na sainia pepa ma mea faapena. E te, na ona tasi lava o lou sasi, omai toe uplift, toe ave. A, o matou la, leai. A i ai foi ni faaletonu, se e vau lava le mea i le ava fatafata. A foi lea na ou fai atu le AF, le tusipati foi lea. E vau lava le mea i le ava fatafata. Pe faapea mai foi le auvaega lea i le ofisa, sila o lea ua lua masina leai ni payment fai atu, se onosai. Onosai. Ma le kamupani e Matai Samoa. Ioe, se, o le mea lena na ala ai ona faamatai. Ae le tasi foi se matai. Ua a tasi, ia e, ou te tau polepole la, a leaga ua faigata tele le mea lea e feagai ma au, leaga ua tele matai. Ia, e tatau foi ona ou, ona ou alu faamuli ane tele. Tau foi na ou alu faa-Miss, oi faa-Lupe Mautila, faa-Kaefu. Ia ma ou alu faa-Toesulusulu. Lona uiga, e fa, fia fa matai. Lona uiga, e fa, e fa ni fa se, a, pe, 44 ni fa. 44. Na fetuunai lau tofa. A, fai atu ai foi. Ae le o le omai loa na ona sau lava o le logo. E ua lua ma vili. Vili aumai mea. Leai. E le, ia o maka o ai la o koe koe aumai. Aia, leaga o mea nga la e fai e kamupani ia le, kamupani foi ia le fai latou board. Ia po o a ea ia mea. E le gata i lea koe, e le gata i le, e le, e tuu ia le o e aumai, ae ave i tai i le faamasinoga. Ia, nga, ua o, ua o i le loia. Ua o i le loia mai. Sila, ua o tala nga na matou talanoa, o le taimi matou talanoa ai ma tama fai mai, sila, e te fiu e tuli ka Tuu ai pea. A fiu e tuli, tuu ai pea. A, tuu ai pea. Aemaise lava mo Ekalesia, e le se mea la pule ai fua. Mea la popole ai fua o la e, a, la e tuu mai le feagaiga ia. Tuli Lafaele meaalofa atu mai Aua'i. Ui, mamao le mea mafuta mai ia. Faafetai uso. Tiupi. Faafetai malo lava le faatasi mai. Ausulesa Moala mai alofa atu mai Niu Sila. Vaega uma ia le mafu, masalo paaga uma ia. Paaga uma le Moatoga, a o maua mai lou leo. Malo lava, malo lava le folau. Lea vaai lelei lo tou saogalemu i atunuu e mamao. Soso ese ma palalagi na e le kaee le na e feoai ma Koviti. Ia fai atu ai foi ia tatou matapoto ai i mea faapea a. Oi vea vise Tulia, masalo e silafia lelei lau afioga. Mai alofa atu nei Pago Pago. Oi, sole ka alofa le motu o lo o kafe ai le susu ma le meli. Vise ou te fai atu, ua leaga e le o toe kafe se meli, ma e le kafe foi se meli i Niu Sila ma Ausetalia ma o o i lea i Tutuila lea e kafe. Vai ua latalata mai. E ke, a faapea nei e maualuga lou maota fia Vailili nei, ke tofa la i le po ua taaligoligo ai. Ke faalogoina le kafe o le meli ma le susu i Tutuila. Le meli ki Samoa. Kafe o le susu ma le meli. Food stamp, saogalemu, o le penisione, o ola. A, a e maliu ma oo mai le valaau a le Alii a o oe se tagata nuu Tutuila ma Amerika. Ae, e sau la le mea. A, ia lea la e faapenei la se faataitaiga. Alu loa se loomatua faapopoto se toeaina sa i le militeli. A, sa i le militeli. Ia ua fai i lagi le folauga a se toeaina. So lea la e alu lava le vali a le loomatua i tupe a se toeaina. Vali, vali. Aia. Ia, vai, vai, a o isi ua toe foi mai nei i Samoa vali. Ia, toe foi. A, sau, sau loa vali i nei. Ia, ae nonofo ai ma le isi, ma le isi, ma le isi i nei. Nonofo ai ma le isi faatauvali, fai atu ai foi i nei. O le tupe, lea o le a talatalanoa le tupe lea a le Malo tele o Amerika. Faamanuiaga ese le tele. Aua lea foi sa ou i Ausetalia e moi lava ai le palaai foi Ausetalia ia. O Niu Sila, matua palaai leaga lava Niu Sila ia. I le, ia vaai e te sau loa i nei. Pe a faapea e te sau ae e te penisione i Niu Sila. La ua le umi talu i nei ae taofi. Masina e toe foi le toe faafou. Ia, faatu ai i le taofiga o le penefiti le ua e le, pe a e sau nei. A, e te oso i luga o le vaalele e taofi. Ia, ua e vaai le. A o penisione la, a le auvaega fai o penisione 65, e 6 masina e omai ai. Ia, a o Amerika, e i ai tagata ia e nonofo i inei, a leaga la e fai ma lipoti i Amerika, a la e talatala latou tupe i inei. Le atunuu, a, le Amerika. Sorry. A o le mea la na foi le, o le au Isalama la, fai atu ai foi. Ia lea foi e maua latou, ia nai tagata Isalama, a, maua foi latou polo penifiki ma mea faapena. Ia toatele atunuu, ae na pau lava nei o le atunuu e leai ni. Tusa o le tatou atunuu, a e sauni te alu i fafo, e taofi lava lau penisione ae toe 2 vaiaso e alu. O Niko, Niko, alofa atu mai Aukilani, Aukilani i le vaega ia. Alofa, le atunuu Aotearoa, le atunuu malulu, a. O a mea kau le fiafia i American Samoa, ia masalo ia na o le matou aiga la i ai, e leai ma se alofa mai. Ia a fai mai na te saunoa mai e kafe le susu ma le meli i o, a o le matou aiga e le ikaika. Leaga o le toeaina lea Peresetene i Amerika, e i ai le site o le o le olaga o le toeaina lea o Joe Biden. E le, e tautala sao lava ia, e le manao e faaalu fua ni ana mea i nisi. Ua uma lana, ua uma ona release e le toeaina lena lana site lena i tagata. Vai vaai. Faalogo mai. Kau a oe ma lau fanau. Ua vaai tagata na e vilivili mai i tou aiga ma taofi. Taofi. Se i sau foi se isi Peresetene ona toe fai lea o na mea. A o au e faapena ou te le avea fua se mea i se isi. Ke le. Pai lo kali e mai le ua me pangopango ia a ko ke le kali e. La e sao ngai tagata i Tutuila. Ua e ai o uso ma o kou fafine i Tutuila. E ai, fai atu vaai, fai ai pea outou i ina. A ua sa la se 50 mil. E, ngai o matou aiga. Ke alofa i ai ia matua la e faaalu e le taumafa. A, ia, ua, o le American Samoa le ko ke linga mea le o o o Obesity. Poa, obesity. Nga. E la poa. Nga la. E ua e o ngai ngai o kako aiga i Pago. A o mai nei. Ia kau ke iloa lelei au ngai tagata mai Tutuila.